Azul i tikkelt nniḍen, ihi akka tfuk temlilit gar la JSK akked Larebɛa, iḥudd Rebbi di ddqayeq tineggura, le temps additionnel, i d-tewwi la JSK iswi n umɛadal, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked Larebɛa. Yiwen yiswi yesɛan azal-is, lmeɛna-s d tineqqiṭ s ara d-tuɣal la JSK, mazal-as tura ayen d-iteddun, surtout Magra dagi Tizi Uzzu akked CRB dinna di Lezzayer. La JSK tewwi-d iswi-yakini sur penalty i yettiri Mwaki, umbeɛd iṭṭanneg mebla ccek. D acu kan, uqbel ad as-ttirin, tella-d une contestation annect-ilatt dinna deg unnar sɣur yimḍebbren teknik akked wiyiḍ nniḍen i d-ikecmen, akken teẓram, llan wid i d-ikecmen, alors que lqanun ur t-yesmiḥ ara. Kecmen-d les joueurs diɣenni, u diɣenni même l'entraîneur waqila, yella yiwen de toute façon, Bekwasa, l'arbitre de la rencontre, yefka-yas un carton rouge. Niqal ukin, même pas ad tirin, umbeɛd yella yiwen umyurar yeṭṭef abalun, ur yebɣi ara ad as-id-iserreḥ, taggara, il faut se rendre à l'évidence, l'arbitre, il est, bien sûr, il est seul juge, donc tirin le penalty, yewwi-t-id Mwaki. Tura akkagi la JSK, bien sûr, ad d-tuɣal s tneqqiṭ dihina. Imi ara d-tuɣal s tneqqiṭ, attan nettat ad tklasi, nettat d Cclef, deg umkan wis 12, wis 13, attan deg umkan, ad d-nini deg umkan wis 13, 36 tneqqiḍin. D acu, c'est favorable, d acu yettraǧun la JSK ar zdat, imi ad d-terzu ɣur-s Magra ar dakini, ad teṣɛeb temlilit s waṭas, u diɣenni tirebbuyaɛ akkit am Magra, am Biskra, am Paradou, d timliliyin i tent-yettraǧun ar zdat, ṣeɛbent kter ɣef la JSK. Tura la JSK, il suffit ad d-tawi, ad terbeḥ timlilit i d-iteddun contre Magra, ad teḍmen ur tṣubb ara ɣer la Ligue 2. Ncallah ur d-iḍer ara wayakini. D acu kan ara d-nini, llant des occasions ratées. Ass-akini ula d Buɛaliya yerrati yiwet l'occasion, ɛla ḥsab akken i t-id-nesla i les commentaires i d-iffɣen di kra n les radios, ladɣa la chaîne 2, nesla-yas le commentateur i d-ixdem une très bonne couverture, le match-akini. Donc, nesla-yas, yenna-d Buɛaliya iḍeyyeɛ une occasion bac ad d-yégaliser. Taggara, iḥudd Rebbi, atan l'essentiel, tégaliser-d la JSK di ddqiqa tis 72, 92, l'essentiel, ad d-tuɣal avec un point di le classement, c'est mieux que tiyi ad d-tegri nettat akked Paradou. Paradou i d-irebḥen zdat n Ṣawra, terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac di dqiqa taneggarut i d-tewwi iswi-yakini. Di dqiqa taneggarut, afhem ya lfahem. Donc, voilà, d acu ara d-nini, ad wen-id-fkeɣ kan les résultats n wass-akini, CRB terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat l'USMA, Cclef terbeḥ zdat n CSC 3 yiswiyen ɣer 2, Sṭif texṣer deg unnar-is zdat Lbeyyeḍ, 2 yiswiyen ɣer 1, Magra terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1, la JSK akked Larebɛa xedment match nul 1-1, l'US Biskra akked Celɣum Lɛid 3 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ Biskra, la JS Ṣawra akked Paradou, donc terbeḥ Paradou 1 yiswi ɣer ulac, di Beccar, Lmuludya n Lezzayer akked, terbeḥ Lmuludya n Wehran 1 yiswi ɣer ulac. Voilà d acu i nezmer ad as-id-nini. Ayen yeɛnan tarbaɛt n la JSK, wid i d-yekkan akkit d Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Suyad, Buḥkak, Uqasi, umbeɛd ikcem-d Bumecra deg umkan-is di dqiqa tis 82, Maɛṭellah, Ayt Ɛetman, ikcem-d Bukru di dqiqa tis 72 deg umkan-is, Buɛaliya d Mwaki akked Smajlajik, ikcem-d Gennina deg umkan n Smajlajik di dqiqa tis 46. Voilà, la deuxième mi-temps, pratiquement. Ayen d-yerran lwelha d akken Buxencuc iɣab. Est-ce que yeǧǧa-t exprès Bouzidi i le match i d-iteddun contre Magra dakini? Reǧǧem netta diɣenni yesɛa tameɣra, donc serrḥen-as, iɣab. Voilà, ayen nniḍen, pratiquement timlilit tɛedda globalement d lɛali-tt, armi d le penalty i d-wwi, yessifli Bukwasa, Bukwasa i d-iɛawen Gurari, Brahim Ḥemlawi akked Ayt Ɛmer. Donc, armi yessifli le penalty-nni, i terwi cwiya ddeɛwa, wama uqbel uraren, kul yiwen yurar, yexdem lmeǧhud-is bac ad, amek i s-qqaren, ad yerbeḥ akken yezmer sur le, voilà, sur le rectangle vert. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad nuɣal umbeɛd imi ara nwali ad d-ffɣent les, amek i s-qqaren, les réactions, surtout n Bouzidi, ad nẓer d acu ara d-yini, umbeɛd ad d-nuɣal, bien sûr, ɣer wayakini. D aya kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal. Ẓriɣ ara zgelli yenna-d Saɛid, imahat ad d-yessiwel. Saɛid, c'est le moment, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ. C'est le moment, ma tebɣiḍ, walaɣ Yidir niqal yessawel zgelli, lweqt-nni on peut pas ad k-id-neṭṭef. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef temlilit akini. Asawaḍ ɣur-wen, ur ttɛeṭṭilet ara, ma ulac ad wteɣ ad ɛeddiɣ. Tanemmirt-nwen. Cbayt Rebbi, c'est trop tard. Ad nuɣal imahat ɣef 9, ad syiɣ ad d-uɣaleɣ ɣef 9, ma ɛyiɣ ara, ad nuɣal ɣef 9, ad d-nawi imahat ad d-ilint kra n, amek i s-qqaren, surfet-iyi kan. Ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ-d ṣṣut dihina, neɣ imahat nessexṣer-itt complètement. Hein? Non, xaṭi, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.